Tulumati fanye, wo salamaleykum, maximum partage. Wa kolon na lo wo ma wo ngol nan wama. Donc xa n fa n xa xibaru yi taxun, wo to na direct suivi fe yi ki naxee fan fama suivi de, wo nu partage nan na ba, wo to a mato mana ki toujours wara dangima iyo wa xanin groupe yi kui wa xanin wo xa messenger ma, wo ni fa xanin de fan maya ne fan bare connecté, parce que xibaru loxo na lo dotation bere ma taxun ina xara gate kelen ye itangi tono ñomma ima ñomma. Donc tulumati fanye, wo salamu alaikum, wo yetama soto fira fa fira wo xa fanna me ala xa findo be bara i sotera. Kamari nun jallo i fofane wo man bara fa, kamari nun jallo i fofane wo man bara fa. Tami na be ni fe ge yan tami so moyi iyo kono wo na na ba masinde wo video i partager, wo partage maximum raba, parce que wo na me gere maso ɲɔgɔn wo n ka wule matandi naxe ŋɛlɛxin xiji toɲɛge de anana ina na toɲɛge naxan kui wo n xa no i fanjara bide non di ma masinŋe naniyama mara soto e mu na naxan kui wo e ɲaxi fale mu na naxan kui kono fe ko bira be masindi xana falama masinŋe yo kui lagina dibidi lammana xara kulun xara mbayandi mbaro wo maxandi ngaxa kirinŋe gina kinu xama kima wo partage raba video ma yati yati wonna wakati na heki umma komba hundusu inan fa fa didi ungano womburu rakulu wona to hali dine nara kawandi nanan de denkaniya iyo kawandi nanan de denkaniya. Donc woni fa sa moni fe mini wo video taxun, wo video taxun wa taxun wa taxun wa xani messenger kui naxe mura kulungu ni fangara kulun, parce que won fama xibaru naxan fidi be ɲamane di xa tone na kui umma tone na kui naxe na farima naxe na kui wombiri ma tone na kui xibaru xa mu taxun amuno malandi. Matulumati fanye mambare gbilin wo xeboro wo salamu alaikum, ala xa findo be baray ra, ala xa findo be baray be sotera fafi wo xa falay bo suivi na xe fan fama landama e matu ala xa findi ne fan be baray sotera. Na kui mfama ma senye folo din de xa fi matu mfa fi maire de Kaloum nankele masindi Aminata Touré iyo na kilimeni mfama ne hajandri Touré famma dondolonti no kilimeni mfafi Alpha Condé ma no genama wondurogo matie fan ha musa findi ni taganyera parce nyerende nan sa nyebo maya liste ndera gurumane ya. Donc wo maximum partage là-bas, maximum partage. Au partage là-bas. Au partage là-bas qui fani. Iyo ona toto di nyamane kui. Alpha to akoloma bara do media nani. Media nan alpha masende nyamane di be. Donc yi media ono wo suna suna yine. Abombolo ko sinni mo wonyira di kono wonna lollo may media nan ma di media nan alpha ma senka dunia betu di media nan alpha ma senki dagine di betu na khinya mane kui na khinya mane farma na dangi rambi woy video partager grâce à Aminata Touré li feu président Ahmed Sékou Touré khadi Guinée al khaya fa baba ma maire de Kaloum Aminata Touré sose naxe ena di silla bari naxa fala di kamara alambe yati nan fada xum i bariba be feu président Ahmed Sékou Touré ala xa yafama. Lagine ka fe birin falama sonyi fodi me xafi amu birara xa faxa cadre na xe birin tixi to eni won toro eni yi boxi kana eni yi boxi économie kana eni yi boxi die toro e doxo kame e doxo kontofili e doxo insécurité yi cadre birin xaranga fe président Ahmed Sékou Touré tile nambo e mu toro kaye fera e mu toro bika fera hali dugu fixe fo a saxa fili mima yo awo xa dine fansuxu batu fansuxu yo na kui na cadre to ne nan findixi yi boxi ma won tan jaxuy ra to parce que mexi ni barde xanu i naxa yiren de soto ɲama nere ɲere fira i lammane nara ɲere alo xa banxi kui. Aminata Touré kofin fa video ra bafulo mbara maxanera kirin a tobira wona alfata ge meri fira na wo ma bendum ma ntam fala ko yomu ne manna iyo mais ton video na kan to am boye se wari parce que la Guinée ka won ta mai ki won ma senyeti ma won ma senyeti ma won dénonciation irabama blogueur et non blogueuse parce que ntam blogueuse mon nago. Je vous ai toujours dit, je ne suis pas blogueuse, je suis messagère pour la Guinée et pour la Basse-Guinée. Oui. Donc, on a oui. Wonni mrina kan khalifa lama wali na kan hun abiri modoro mal fa ko nde hundi. Ina ha wudi bilina. Sanki ina reti gara. Abiri na gbe bogi sira buladi. Wali na kan yiki di me gara minito. Classe kui. École coure kui. Di me na bamma bambam fi iyetera. Alpha bi mu Aminata Touré bi nan na kui. E xa wali nara. Lagine ki wonto wayamma. Eh. Won kanu yamane di xa droit masin ibe. Ke me xa droit ikolo. Won kanu yari rati xa droit masin ibe. Ke me xa droit ikolo. Won fan be wonna won ma droit ikolo. Wonna won ma droit réclamer ima. Ina me mère. Ino mamini di. Ifa nyamane di na hina farma. E rafa relation fima. Yo. Meri wali na kan raba. Ikeren na ba wali maradi. Wonu conseiller na hina wobiri na rabari. Ha kana wobiri na kanari. Ha fanyi raba. Ita mère keren kamara bakadi. Wobiri na rabari. Men na kan to mfa manyo baba tilema. Ina hadi baba ke. E ha bubu. Ke ima no me ha bubu. No wa manungi image moli kasam de commune bete. Me kalumu kui Aminata Touré ambonye na nemi sari. Ambonye na nemi sari. Itan no ma mini de for relation fin. Ya farma kolon. Wonu mere ha coopérer. Ino me mali de sa de soto la tano kui. Ino me mali de fi bigbira. Di me ma birira. Ino me mali de nara. Donc mo imagine ran to ki. Dinge di to koma gonyi na kan me yete na bambam me yetera. Ama kinikini. Ama kinikini ama yagi. Ngomo ito ma mo do bori pays beti ma. Gife moli to ma lagine nan tu ileri. E kharangi. I baba tinne febiri ma. Me di me kha kharangi tan. Khali kaye kado. A na taxun nɛ dugu fiixɛ, a na taxun nɛ la Guinée dini ke l'école. Wo man siga xurana xarande moxo tan jume loxoyino moxo tananto ma misi dedera moxo texe dun ma fiixɛra guruxu muma mo goroma xurana ma iyo mo goroma xurana ma mbadi baba kɛxi i ma tungu i xa doxo i xun ma bubu n wa ma image moli xon ma commune birin kui mini ne xili ma ne garin ha ko beti ata mere metam mo wa ma moli xa mini beni i baba xili xa fira n bara danginara i xa kata birin naba gi image toxo école naxe i xa siga na wono na mere xa doxo yire kirin wo xa mato situation su maki naxe kula kula na yake yi mutu fa ala ga ino afira na dangi xambi na dangi xambi Alpha Condé beno Lansana Conté xa faxa président Lansana Conté ala xa yafa ma feu président Lansana Conté ala xa yafi birima ala xa na yafa misiri misaya furi birima ala xa yana fi muslim misaya furi birima na dangi xambi Alpha Condé fanye mo nyoko ikirin kabe fe fanye mo rafe ikirin kama ixi firin tore xaninne ixi mo nyoko ana do ko buri munada ma famma naki nan nada ito no fote ta fu ki ke nyonyi meme isu yi ou bien no rebelle nyere na xe président na xana wa rébellion ko itanno na xeera ina na nyerema ini bale soto mai kiraya ina kui Alpha Condé iyo président feu président Lansana Conté ala ya fama ijilu wa voter ne assemblée kui bo xa fulon xa jandire ri xa droit ma première dame droit o xa tombo xa soyi iyo i xa jene kaba a tunguma 50 000 euros kike ñoy be ñala ko fodi ta wo muna ma itan be soudai. C'est pour vous dire que ntamma komba ngwa ma non dinango iyo ngwa ma yinya mane khasga yari manango mwa ma yinya mane diyo kha kha ko ma buru fali kana banna fala mane khaninga ka kiringi ka mini na kango ma pardonner ma fa mare itande be kiringi na ma wonkulun na ma mbara dangi mene la Alpha Condé 11 milliards naxan lo trésor ina xe Aïssatou Boiro ala xa yafama qu'elle était témoin à nous 750 millions d'euros Rio Tinto na rasui wa Aïssatou Boiro faxa na xam mafira iyo na 11 milliards la Guinée di to waya mobe ara kini dineki na 11 milliards Alpha Condé to na kili kili mati o mame na re birinna trésor kui ku finde sa perdi ha wali na kui e ma ya ko don te ma ya ko don tina ina ne birin na mini trésor demba ya kanye gina na xame tondi na hange mi bade soto nagan na auteur présumé Mohamed Condé Alpha Condé mo sefala. Wo muse masen na 11 milliards xa fe ra. A présumé baragi, présumé mun dun naki Mohamed Konde ana min den to nata nan to Laginɛ, Laginɛ di, Laginɛ di koko yarabi. Wona nyama ne tongo na ka so fuyante yi anu fuyante na wolema wo ga nyama ne to xali premier ministre ala fana xa mo karanga sa fa betanana. Burkinabé, Ivoirien, Malien ni nan Laginɛ xanin fito wo ma gbilenba sigidera dundurunti woyi gouvernement kuy matoba a maninke hore yati yati, maninke di hore yati yati, woyi konti xe goyi gouvernement kuy woto yexele mema Traoré Kuyati non, c'est des Burkinabés, c'est des Ivoiriens, c'est des Maliens. Nama mandangi igine faga wo gira ko aga justice morandiri Aïssatou Boiro fagatani aga justice morandiri wona ga mori tungo wa nomi Alpha Condé nyonki mo fama wona ga mori nomi amuso khalo wakati iri na ga mena ngli lwe khanaki agine wona faga wa faga iyo parce que atomuna 750 millions de dollars atoma régularisé wa Aïssatou Boiro faga nana ma ana Aminata Touré neveu kol iyo imange ikobiri na kantongo yara mina au palais des nations, palais Sékou Touré ya renouvelé fi ba ko fi ce président Lansana Conté na sala khara la ya fama itan so ebutu na kandi Sékou Touré ya le matelas que tu as trouvé là-bas, Alpha Condé, ça n'a jamais été changé. Tu n'as jamais changé le matelas. Kofi Lansana Conté matelas na kandu Sékou Touré ya kui hanja na matela nana gazo yo kuna kanari ina so toilette ko alo muna présidence ka kui mire so de dera bir makasa bakasa bahi Alpha muna kui to mai kine Sékou Touré ya muna kui to mai kine nana fudi na sika mindi fa fira Hansen Joseph de Clini dera jardin d'enfants na nana avant d'arriver devant l'école place des Martyrs. Ili na biri. Nyamane di wona tungal fama simma ube mara nyago kamara. Wo be to nyege anu be to nyege. Wo mbiri ma to nyege. Nalu fa londo mona fina ma. Mkhina siga futita ina khanyefu gabana nyefu yati. Inya nege lamba na khafam. Fe fanye falla manara fema itamma fa foti tanye tunguna na tide mundu nebe foti do mi matin kanya kuira parce que mugutan foti taneki nta mo mai kol poussé mais beta wa garanya na kongo mbarasato iyo itamma fa foti ta nye tungunani rentabilité mundu logo nyamane be 11 milliards de francs guinéens e khani minde Alpha Condé na nakante ana ko bi wuruntum wona ge wona ragi wona khay présumé baragi la même chose allo wona khanna bari e sayi drogue matina kan so banque ku nongo di Isa Kaba wona wa mana fanna gi fi na kine mais mana gi to ni bara do arafa o manga beteniye. Wo gbɛtɛ ne muxu ku dan voix nan masenko beneki iyo mixira gifi ina wona ga nyamane birimbe ana présumé na na 11 milliards to go trésor wali ki birin na mini walde mo ga ma ke birin na dogo e to nyege imangira dogo ife bi mi khiri malanna ku mu ye rezo na mu yati mi na sa safar ma mi yamfa nana mama yere malagine ku nya ku Mohamed Konde 11 milliards de dollars. Wo kɛri rati wo kɛri rati iyo wo partage ba maximum partage waraba maximum partage kan wona ma tofe wono ma kanin de groupe ku wono ma kanin de messenger ma wo ha ami ma wa kanin. Merci ma joie Madame Silla Lambasi. Nana fare kito amire bara yamfa mo ta mo yamfa ma mara fale ba Alpha Konde ike wali khalla gina di biri yamfa tanga me mo na tulle mo yamfa ma nye fu nye mo nye tungo sa anari piti mane ma tuntum PDG temu na hera ba ko finga mo do kamata na ya ba fi parce na ya no fi na ya no fi inum Bill Gates cabinet silla Bill Gates woyi ko bi la men kana wo ka sapale se ko ture ya renouveler hanya yi gonyi kiringi nan nana ko fi matela na kan sasara hanya itan kima na matela na ma nana bu ibo ko bangi kui alko lo kiri din nara e ma ko la na microbe nan fi mama e mo kete gbale ko lo imo kete gbale kolo imo kete gbale kolo Alpha Condé combien de fois germe ragata ma microbe ragata ma wonum biligete wona ko bidi ni di wona hanna mini awa Sékou Touré ya renouveler ha Alpha Condé la Guinée na fulu tungo mi wasama amira wasama bada na noma ekoli yiri yelandi na noma labtani yiri Guinée Mali di labtani yiri kasoto yimma kini kini wutambe ini nyamane ko bi di khiri binara woni bore na ke nyenu nye khanen ka futita former Mamadou Youssoufa nata kudu atam manga ya finka bardi nambe a finka Niger population nambe a kula furi kono mata labtani fanyi nan tire Niger amange ana bardi 500 personnes na mini mere kemasuli ay khani se forme Chine a gynécologue na physicien moli bili afara faso Niger yira nyame itamma petit petit nyoro bugi na nira président ambalo nana fanfara na kana gbe na tera furi itamma futita emini afinde musira utafala mebe mun walima ini ipaka mpaka nyene Afrika mengena kana wa rebeli ko ina mission to ngwiso yi iyo bara bebe di no sebe alo na ex president Mariam Gouabi itana na rebeli so me birini Liberia itana na ta rebeli birin kondi ma wona Amadu Damaro Kamarida e ga wali na meki Afrika e ma to ito fari tu es venu sans programme. Tu es venu sans programme. Parce que idéologie n'a pas de fanya mara. Nana fuli ninde. Wo naxan na mina, wo xa Sékou Touré ya yɛlɛ na min den Alpha Condé. 11 milliards mu ɲɛ nana mama ɲɛna mana ki la Guinée kui mixi tagi a wanga kere ɲɛ fa fe ma singi na hanti di wo be Alpha Condé waluma a wama di gouvernement fa masarafi iyo a wama yi gouvernement masarafi.